Kedamtang Matijong niphai 21 arni Chinthong Lamps asai hem along membership bang 12 atum pen krungsai amei kangni pon. Bangso amei along non hetjong chairman anghoi kehai pon Longsing Kro ahin pensi mei chari ponsi adap porphai 10 apor pen mei cheng ponlo. Members do-an atum chairman kimi aphan lapen vice chairman Ronjit Rongphar lapen Lamps chunbang Darsing Hanse lapen Joysing Phangcho atum Karbi apoho pen archo ponsi mesen pen pachun ponlo. Lapen Chinthong Lamps kapachingthur ponji aphan Chinthong Lamps ameiphu ahin pen rat aphan kachiningri pon ke sang pen lok ke Lamps chingthur un-e. Lasi Lamps pen kove, mensupi, tharmit, hanso, arphek, katiki asai klem pon nangji pusi meiphu ahin pen chiningri pon. Lapen Chinthong Lamps pen kangpu pon karlitang Sarsing Bongrung LPME School tame kepame senji aphan chingvai ponlo. Bangso amei along Chinthong Lamps along sai klembangphu bang 12 atum chetongdunsi ardi dochot pen chingvai pon. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.